Hola amigos, ¿cómo estáis? Hoy os quiero contar la historia de esta niña que tiene el pelo rosa. Y además tiene en el pelo, le ha salido un árbol y unos pájaros azules. Vamos a ver qué es lo que pasó. Se puso a soñar, cerró los ojos y conectó con su corazón. Tanto deseaba imaginarse que estaba cerca de un árbol, que el árbol creció dentro de ella, hasta se le puso la nariz de color verde. El árbol empezó a crecer desde su corazón hasta su pelo, y al final le salió, por encima de la cabeza, por el pelo, unas ramas llenas de pájaros de color azul. Color azul y pico amarillo. Los pájaros, sobre todo el de arriba de todo, miraba al horizonte y allí se encontró con el sol, que también tenía forma de pájaro, con un pico de color azul, y charlaban, y eso era lo que soñaba la niña. ¿Y vosotros, amigos, soñáis? Yo creo que sí. Si cerramos los ojos y conectamos con el corazón, todas nuestras ilusiones se pueden imaginar. Aquí os dejo con la niña del pelo rosa, el árbol, los pájaros y el sol. Y os deseo una feliz noche de lindos sueños. Un beso, amigos.